Jesuh in mipi hnenah, "Nitlaknak lam ihsin khuadur a ret nan hmuh tikah ruah a sur ding. Thlanglam ihsin thli a rung hran nan hmuh tikah ni a sa ding nan ti ih a sa ngaingai. Tui kan hmuh reromi hi scientist pawl thinhar le thlaphang ih an rak phuanmi hmailam thil thleng ding pawl an simsungmi an si. Nibiru timi kan umnak leilungpi pah ding ih a feh rero lai a si. Nibiru in leilungpi a pah a si ahcun, leilungpi cu meisa le vutcam men ah a cang thluh mai ding. Cuih caan ah na unau, na sungkhat, na tesinfa, na duhdawtmi pawl khuiah so an um ding? Leitlun le a sungih ummi hmuahhmuah cu hmuh ding um nawn loin an hloral ṭheh ding. Leitlun hi cu ngainat le tlaihsan a tlak lo, kumhlun ding zianghman an um lo. Bawipa Jesuh in leitlun hi tlaihsan lo dingah vei tampi ralrinnak in pe. A rei maw a nai ding ti men lawng a si. Bawipa Jesuh cu a rei hlanah van mero in in hmuak cing ding. Cuih caan ah mithianghlim pawl cu Jesuh thawn van ah lakso kan si ding. Asinain zum lotu, rundam a si lomi pawl cu relhnak hawl in leilung dang tiang thleng khal sehla, Pathian thinhengnak sungin an luat thei lo ding. Ziangahtile Pathian cu ziangkim ti thei, ziangkim hmutu a si vekin a thinhengnak sung ta an luat thei lo ding. Leitlun ih mifim pawl Leonardo da Vinci, Isaac Newton, Stephen Hawking, IS pawl an suahnak thu rak phuangtu Baba Vanga pawl in leitlunpi a netnak ding thu hi an rak phuang. Annih pawl ih phuanmi ah kan hngat aw si loin, Jesuh ih rak sim cia vekin hminsinnak a phunphun kan tong rero ti thu sawn hi a si. Kum 7 harsatnak ahcun raldo thawm le ṭah le aihramnak in leitlun cu a khat ding. Do awknak ruangah paam nasa zetin a tlung ding. Cutiin a sun a zan in do awknak thawm theih a si ding. Bawipa ih hmaiah tlang pawl cu khuailul bangin an zuk. Leitlun ih linghnin cu rapthlak zet a si ding. Fing le tlang pawl an khur ṭheh ding, tikulh hmuahhmuah an tlanhlo ding ih tlang pawl khal hmuh ding an um nawn lo ding. Cule leilung ih siangpahrang pawl, mithupi pawl, ralbawi pawl, micak pawl, sal hmuahhmuah le miluat hmuahhmuah cu lungbuk sungah le tlang ih lungpi karlak ah an relh ih tlang pawl le lungpi pawl hnenah, "In nen uhla, lal tokham ih a totu pa ih hmai ihsin le Tuufano ih thinhengnak ihsin i phen uh, ziangahtile a thinhengnak ni rapthlak cu a ra thleng zo a si hi. Zoso a ding thei ding?" tiah an ti. Cuih ni ahcun van cu cazual bangin a zual aw ding ih van ih arsi pawl an tla ding ih leitlun ih innsang sang pawl khal an cim ṭheh ding. Minung million lenglo a that ding. Cuih ni a thlen ih nan ral pawl ih ralhruang nan lak ih an minung pawl nan thah tikah, tlang sang le tlang niam hmunkip in tidai an luang ding, tiah Isaiah in a rak sim. Thuphuan cabu in van ihsin rial tum pipi pakhat ah cuai 20 tluk ih ritmi cu milai pawl parah an tla. Hremnak cu a rapthlak tuk ruangah milai pawl in Pathian cu an camsiat rero a ti. Thuphuan 21. Cun vancungmi pakhat tawnet lo khur onnak tawhfung nei le a kut ih cikcin tum zet pakhat keng van ihsin rung ṭum kha ka hmu. Cun anih cun khai rul tar rulhreng cu a kai, cumi cu Diabol le Satan a si. Vancungmi cun rulhreng cu kum 1000 sung a ṭawnhrem ih kum 1000 a kim hlan lo miphun pawl bum nawn lo dingin tawnet nei lo khur sungah a vun hlon ih kharhkhum in tacik a khen. Cuih hnuah caan malte sung thlah sal a si ding. Jesuh in Milai Fapa cu siangpahrang vekin a sunlawinak le vancungmi hmuahhmuah thawn an rat tikah siangpahrang tokham parah a to ding. Phun hmuahhmuah a hmaiah finkhawm ṭheh an si ding. Cule tuukhal in tuu le me a ṭhen bangin mi hmuahhmuah cu a ṭhen ding. Miṭha pawl cu a vorhlam ah a ret ding ih miṭha lo pawl cu a kehlam ah a ret ding. Cule siangpahrang cun a vorhlam ih a ummi pawl hnenah, "Ra uh, ka Pa ih a thluasuahmi pawl, ra uhla leilung semtir ihsin nan hrangih rem ciami vancung uknak hi ra co uh. Ziangahtile ka ril a rawn tikah ei ding rawl in pe, ti a hal tikah in ding dai in pe, mikhual ka si lai ah nan inn ah in thlenter. Hnipuan nei lo ka si tikah hnipuan in pe, ka nat lai ah in tuamhlawm, thawng ka tlak lai ah in veh," tiah a ti ding. Cule miding pawl cun, "Bawipa, ziangtikah so na rilrawn kan lo hmu ih rawl kan lo pek? Na ti a hal kan lo hmu ih tidai kan lo pek? Ziangtikah so mikhual na si kan lo hmu ih kan inn ih kan lo tlunter? Hnipuan na neih lo ih hnipuan kan lo pek? Ziangtikah so na nat le thawng na tlak kan lo hmu ih kan lo veh?" tiah an ti ding. Cun a kehlam ih ummi pawl hnenah, "Nannih camsiatmi pawl, Diabol le a vancungmi pawl hrangih rak timtuahmi kumkhua meisa sungah ka hnen ihsin feh uh. Ziangahtile ka rilrawn lai ah ka ei dingah rawl in rak pe lo, ka ti a hal lai ah ka in ding in rak pe lo. Mikhual ka si lai ah in thlenter lo, taklawng ih ka um lai ah hruh ding in rak pe lo. Ka nat lai le thawng ka tlak lai ah in rak veh lo," tiah a sang hai ding. Cule annih khal in, "Bawipa, ziangtikah rilrawng le tihal in siseh, mikhual le taklawng in siseh, na le thawngtla in kan lo hmuh na cingin lo tuamhlawm lo ih kan um?" Cule anih in an hnenah, "Thungai thu ka lo sim, ziangkhal hi minung pawl lakih a tenau bikmi pakhat parih nan tuah lomi hmuahhmuah cu ka parah nan tuah lo a si," tiah a ti hai ding. Cule annih cu kumkhua dantatnak sungah an feh lo ding ih miding fel pawl cu kumkhua nunnak sungah an feh ding, tiah a ti. Cun anmah hremnak meikhu cu kumkhua ih kumkhua in tlunvan ah a so ding ih, cun sahrang le a mai lem a biatu pawl le mi zokhal a hmin ih hminsinnak a neitu pohpoh a sun a zan colh hahdamnak an nei lo, tiah a ti. Satan cu a umnak khur sung ihsin thlah a si ding. Thuphuan 28. Cule leilung kil li a ummi miphun pawl pum dingah a feh ding. Gog le Magog miphun tiah kawh an si. Annih pawl cu ral do dingah hmunkhat ah a fimkhawm hai ding. An mipum cu tifinriat ih vutnel zat an si. Thuphuan 29. Cun leilung tlun hmun zakip ah an feh darh ih mithianghlim pawl umnak hmun le duhdawtmi khuapi cu an kulh ṭheh. Van ihsin Pathian hnen ihsin meisa a rung tla ih anmah a kangral thluh hai. Cun anmah bumtu Diabol cu sahrang le profet deu an hlonnak meilipi le kaat meisa sungah hlon an si. Cule annih cu a sun a zan in kumkhua ih kumkhua tiang hrem an si ding. Thuphuan 20:11. Cun laltohpham var ropi ka hmu. A parih totu pa cu a hmai ihsin leilung le van cu an tlan hlo ih, cule annih hrangah hmun a um nawn lo. Thuphuan 20:12. Cun mithi pawl le mithupi le thupi lo khal Pathian hmai ih an din ka hmu. Cule cazual pawl cu pharh an si. Cun cazual dang pakhat khal pharh a si. Cucu nunnak cazual a si. Cule mithi pawl cu cuih cazual pawl sungih an nganmi an thil tuahmi pawl vekin thuṭhen an si. Thuphuan 20:13. Cun tifinriat cun a sungih a ummi mithi pawl kha a hun suah ih, Thihnak le mithi khua khal in an sungih a ummi mithi pawl kha a hun suah ve. Cun mitin an thil tuahmi pawl vekin thuṭhen an si. Thuphuan 20:14. Cun thihnak le mithi khua cu meilipi sungah hlon an si. Hihi voihnih thihnak cu a si. Thuphuan 20:15. Cun zokhal nunnak cazual sungih an hmin ngan hmuh a si lomi cu meilipi sungah hlon an si. Thuphuan 21:8. Asinain mitihhrut pawl, zumlotu pawl, Pathian huatmi tuahtu pawl, laithat pawl, hursualnak a tuahtu pawl, dawithiam pawl, milem biatu pawl le thuphanpertu pawl hmuahhmuah cu mei le kaat thawi a kangmi meilipi le kaat ah thlak an si ding. Himi cu voihnih thihnak a si. Cule van thar le lei thar ka hmu. Ziangahtile leilung hmaisa le van hmaisa pawl cu an hloral ṭheh. Tifinriat khal a um nawn lo. Cule kei John in khuapi thianghlim Jerusalem thar cun a pasal hrangih van Pathian hnen ihsin a rung ṭum ih, mawi zet ih a cawi awmi mo vekin a pasal hrangih timtuah aw in. Cule van ihsin aw ring zet ka thei, a simmi cu, "Ngaihnik, Pathian biakbuk cu minung pawl hnenah a um. Cun amah cu an hnenah a ceng ding ih annih cu amai minung an si ding. Pathian amah rori cu an hnenah a um ding ih an Pathian a si ding. Cun Pathian in mitthli hmuahhmuah kha an mit ihsin a hnulsak thluh hai ding. Cule thihnak a um nawn lo ding, riahsiatnak khal a um nawn lo ding. Ṭahnak siseh, na tuarnak a um nawn lo ding, ziangahtile thil hmaisa pawl cu an hloral thluh zo," a ti kha ka thei. Cun laltokham parih a totu pa in, "Ngaihnik, thil hmuahhmuah cu a tharter thluh zo," a ti. Cule ka hnenah, "Ngan aw, ziangahtile hi ṭongkam pawl cu an dik ih rintlak an si," tiah a ti. Cun ka hnenah, "Ka ṭheh zo, kei cu Alfa le Omega, a thoknak le a cemnak ka si. Tihalmi hnenah nunnak cerhti a lakin ka pe ding. Nehnak a cotu cun thil hmuahhmuah ro ah a co ding. Kei cu a Pathian ka si ding ih anih cu ka fapa a si ding. Cun cuih vancungmi cun thlarau in tlang tum zet le sang zet parah i thiar hlo ih, khuapi ropi Jerusalem khua thianghlim Pathian hnen in van ihsin a rung ṭummi cu i hmuh. Cuih khuapi cun Pathian ropitnak a nei. A tleuzia cu lungmankuang bik jasper lungvek le kristal lungvek ih fai a si. Cun kulh ropi zet le sang zet a nei ih kotka 12 a nei. Cuih kotka pawl ahcun vancungmi 12 an um ih, cuih kotka pawl parah Israel hrin 12 pawl ih hmin ngan an si. Cun cuih khuapi kulh cun lungphun 12 a nei ih, an parah Tuufano ih apostol 12 pawl ih hmin ngan a si. Cun kotka 12 pawl cu keplung 12 an si. Kotka pakhat ciar cu keplung pakhat fingfing a si. Cun cuih khuapi lamzin cu sui hlir thlalang zoh tlang theimi vek khi a si. Nunnak ti kristal lungvek ih fim Pathian le Tuufano laltohkham ihsin a luang suakmi a si. Cuih khuapi lamzin laifang ah le cuih tiva tlang kap hnih ah phun 12 a rahmi nunnak thingkung a um ih thla tinte rah a rah. Cuih thinghnah pawl cu miphun pawl hrangah damnak a si. Cuih khuapi cu a tleunak dingah ni a ṭul lo, thlapi khal a ṭul lo. Ziangahtile Pathian ropitnak in a tlet ruangah a si. Rundam a simi miphun cu cuih khuapi ih tleu sungah leitlun siangpahrang pawl cun a ropitnak le an zah-umnak pawl cu cuih khuapi sungah an keng lut ding. Asinain cuih khuapi sungah cun ziangtilam khal in thil thiang lo zianghman an lut lo ding ih, Pathian huatmi a tuahtu pawl siseh, thuphanpertu pawl khal siseh an lut lo ding. Tuufano nunnak cazual sungah an hmin ngan a simi pawl lawng an lut ding. Pathian ih tokham le amai khuapi a um ding. Cule siahhlawh pawl in amah cu an rian ding. Annih in a mithmai an hmu ding. Ngaihnik, Jesuh in, "Ka ra cing ding, mikip an thil tuahmi vekin pe dingin ka lawmman ka hnenah a um ding," tiah a ti. Kei cu a thawknak le a cemnak, hmaisa bik le neta bik cu ka si. An lamzin tithiangtertu pawl cu mi lungawi an va si so. Nunnak thingrah ei theinak le kotka pawl ihsin khuapi sung ih lut theinak an nei ding. A hmaisa bik ah hiti vekin rundamnak thuthangṭha tawi sim thei dingin caan ṭha in pekmi Pathian parah lungawi thu ka sim duh. Culawng hman tawk hriau tuni caan ah himi video khuite kan zohnak ihsin kan thinlung ah ralrinnak tampi in pek ding ti tla zumnak ka nei a si. Minung tampi in Jesuh Khrih ratsalnak ding thuhla le rapture thuhla tivek an phuan caan ah hnihsuahsainak ah an hmang ṭheu ih, Jesuh Khrih a ra ding ti an sim rero nain tutiang a ra hrih ual lo tiah caponak khalah an hmang ṭheu. Asinain kan Bawipa Jesuh Khrih a ra sal ding tikah a cang ding ti a relmi thil pawl hi tuni ah tampi a famkim thlang a si. Matthai bung 24-nak kan zoh tikah Jesuh Khrih Olive tlang par ih a to lai ah dungthluntu pawl in a kiang nai ah an va feh ih, "Hi thil hi ziang tikah so a cang ding? Cun na ratsalnak caan le san cemnak langtertu ziang thil so a um ding?" in sim hnik tiah an sut. Jesuh Khrih in a tanglam Baibal ca kan siar vivo tikah a rat sal caan a nai tikah thil a cang ding timi pawl tampi a simmi kan hmu thei. Ram khat le ram khat an do aw ding, miphun pakhat le pakhat an ral aw ding, cu lawng hman tawk hrih lo hmun tinkim ah pampi le ling a hnin ding tiah a ti. Cumi pawl hmuahhmuah hi tuni ah a famkim ṭheh zo a si. Kanmah ih Kawlram rori hmanah hi kan handphone kan zoh ah siseh, thuthang kan ngai caan ah siseh, hmun dangdang ah ling a hnin rero timi kan hmu thei. Hi ramdang ahcun an ruat ban lomi le an hmuh ban dah lomi thil pawl mangbangza pawl hi tampi a thleng ih, thlisia hrannak, hi cu lawng hman tawk hrih lo tikhal pawl van ihsin a tlak timi pawl kan zoh tikah kan Bawipa Jesuh Khrih a rat sal caan a nai taktak zo a si timi hi felfai tein kan hmu theimi a si. Curuangah unau tuni caan ah Jesuh Khrih rat sal caan a nai zo si khaw, nang le kei teh ralrinnak kan nei zo maw, rundamnak kan co le co lo ti teh hi felfai tein a ruattu kan si zo maw ti thusutnak ka nei duh a si. Minung tampi nunnak ah kan ralpa Satan in kan thinlung mit in cawtter ih leitlun ngainatnak le leitlun thil pawl lawng hi ngaihsak dingin kan thinlung hi lamzin pial ah in hruai ih Pathian thu ngaihsak lotu hi kan tam vivo. Cu lawng hman tawk hrih lo, mi ṭhenkhat pawl tla cun Pathian thu ngaihsak lo ding tiang hi an zirh aw vivo a si. Curuangah caan a nai caan a thlen tikah zumtu siseh, zum lotu siseh, kan ralrin dingmi thil tampi um si. Zum lotu pawl nunnak hrangah cun rundamnak kan co ding hi a poimawh nasa ti sim ka duh. Baibal ca sung kan zoh tikah nu pum sung ihsin kan suak le vetein misual kan si. Pathian dokalh in kan suak, hell lamzin zawh cia in kan suakmi a si. Cuvek ih a suaktu pawl nunnak ah luatnak kan ngah theinak ding hrangah minung lam in kan zuam rero nain a zuam theitu pakhat te hman kan um lo. Rom bung 3 cang 12 lakah kan zoh tikah miding fel pakhat hman an um lo tiah a ti. Isaiah 53nak lam kan zoh tikah nan zaten a hlomi tuu bangin mah ih duhnak lamzin ciar ah nan zawh ṭheh zo tiah a ti. Curuangah mah ih duhnak lamzin ah kan zawh ṭheh ih a nung Pathian hi kan hawl nawn lo. Curuangah a nung Pathian kan biak kan ti ko nain thinlung tak ih a biaktu tla kan mel vivo thlang a si. Minung in mah le mah rundamnak kan tuah thei lo ruangah Pathian amah sawn in minung pawl hrangah rundamnak in tuahsak ih a Fapa neihsun leitlun ah a thlah a si. Jesuh Khrih leitlun ih a ratnak san cu nang le kei aiawh ih thi dingah a si. Baibal ca sung kan zoh tikah Efesa bung 2 cang 8nak ah Pathian ih zaangfahnak zarah zumnak in rundam kan si tiah a ti. John bung 3 cang 16nak kan zoh tikah Pathian in leitlun mi pawl a duhdawt tuk ruangah a Fapa neihsun a pek ih a zumtu pawl hmuahhmuah cu thi loin kumkhua nunnak an co ding tiah a ti. Curuangah Jesuh Khrih leitlun ih a ratnak hi nangmah le keimah aiawh thi dingah Pa ih fialmi a si ti kan theifiang a ṭul. Kuat hnih Korin bung 5 cang 21nak ah Pathian in nangmah le keimah ih ruangah sualnak zianghman a nei lomi Khrih kha sual ah a canter tiah a ti. Jesuh Khrih nang le kei ruangah sual ah a canter ih sual man thihnak timi hi Jesuh Khrih a kuanter ih cumi Jesuh Khrih in kuansakmi le aiawh thihnak a zumtu le a cohlangtu pohpoh hi Pathian fa can theinak thu a pek ih rundamnak tla a pek cih timi tla kan hmu theimi a si. John bung 1nak cang 12nak lam kan zoh tikah a ram ah a ra nain a minung pawl in an sang lo. A ṭhenkhat ih an sang ih an zum. Curuangah Pathian fa can theinak thu a pek tiah a ti. Rom bung 10 cang 9nak khalah kan zoh tikah ziangtin a ngan tile Pathian Fapa Jesuh Khrih cu Bawi a si tiah na hmurka in na phuang ih Pathian in thihnak ihsin a thoter a si tiah na thinlung in na zum a si ahcun rundam na si ding tiah a ti. Curuangah tuni caan ah mah ih nunnak co kan chekfel dingah ka duh nasa. Rundamnak a cotu kan si zo maw? Rundamnak conak ding hrangah cun minung ih zuamnak in a cang thei lo. Minung ih zuamnak in a cang thei lo ruangah Pathian in a Fapa Jesuh Khrih hi leitlun minung pawl aiawh ih thi dingah leitlun ah a thlahnak san a si. Kuat khat Korin bung 15nak kan zoh tikah a liam ciami caan ih nan hnenih ka simmi Thuthang Ṭha hi hitin a si ti Paul in a sim vivo ih Khrih Jesuh cu kanmah ih sualnak ruangah thinglamtah cross parah a thi, an phum ih Ca Thianghlim sungih nganmi vekin ni thum ni ah thawhter sal a si zo tiah a ti. Cumi Thuthang Ṭha hi nang le kei hrangah a thupi bikmi a si. Rundamnak cotu, Pathian fa can theinak thu peknak ah a tel ve ngahtu kan si ti theifiang ih Jesuh zum ih rundamnak cotu kan si cio theinak ding hrangah kan zapi parah Pathian in a thar in thluasuah peksak hram seh.